Inissiaatileqatigiiffik INI akiliumaartaartartutut isornartorsiorneqarpoq. Iniaasut sullikkaangatsigu nalusarparput qaquguarpiaq aningaasat pissanerlugit. Tallimanngornermi nutaarsiassiinerput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput tassuugu saqqummiutissavarput. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut siunissamut suleriaasissamik pilersaaruteqanngitsut amerlalluinnarput. Tamanna ilaqutariinnermut inatsisinullu atuutitsinermut naalakkersuisoqarfiup allagartaani erserpoq. Nuna tamakkerlugu meeqqat angajoqqaarinngisaminni najugaqartut 40 procentii siunissamut suleriaasissamik pilersaaruteqanngillat. Kommuneqarfik Sermersuumi amerlanerpaajupput 50 procentit nutartikkamik malitsinneqartartumillu suleriaasissamik pilersaaruteqannginnamik. Qaasuitsumi meeqqat angerlarsimaffiup avataaniittut 25 procentii suleriaasissamik pilersaaruteqanngillat. Kommune Kujallermi 15 procentit, Qeqqatalu Kommuniani 10 procentiinnaallutik. Kommuneqarfik Sermersuup ajornartorsiut nassuerutigaa ukiorlu naatinnagu aaqqinneqarnissaa kommunimi inunnik isumaginninnermi pisortap neriorsuutigaa. Nuna tamakkerlugu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut 240 suleriaasissamik pilersaaruteqanngitsut ippassaq oqaluttuaraarput. Soorunalimi ajorluinnarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumili pissutsit ajornerupput. Meeqqat affaannaat nutarterneqartumik suleriaasissamik pilersaaruteqarput. Pilersaaruteqanngivinneranillu oqarneq kommunimiit illuatungilerneqarpoq. Vi kan ikke genkende de tal, at det skulle være 50 procent, der mangler handleplaner. 50 procentit tikillugit pilersaaruteqartoqannginnera ilisarisinnaanngilarput. Pineqartut tassaapput meeqqat arlallit. Oqarusunneruvunga meeqqat tamarmik suleriaasissamik pilersaaruteqartut. Kisianni ilumoorpoq taakku nutarterneqanngillat. Taamaattoqarnerali ilungersunartoq Søren Valbakip nassuerutigaa. Aaqqiivigineqarnissaanillu neriorsuivoq. Vi har sat ressourcer ind på det, og vi forventer, Immikkut suliaqartussanik immikkoortitsivugut, naatsorsuutigaarpullu ukiap ingerlanerani, ukiullu nutaap nikinnginnerani, meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut tamarmik nutartikkanik suleriaasissatut pilersaaruteqalereersimassasut. Qulequtarisarput tikipparput. Inissiaatileqatigiiffiup A/S INI-p akiliumaartaartarnera sanaartornermik suliallit qatsuppaat. Suliat naammassereeraangata INI-p utaqqisitsisarnera ajornartorsiutaammat Atassutip siulittaasua aaqqeqqusivoq. Nikolaj Ezekiassenip sanasoqataasalu inissiaatileqatigiiffik A/S INI-p akiliumaartaartarnera qatsuppaat. Tassa ajoraluartumik ajornartorsiuterpassuarnik nassataqartarpoq. Iniaasut sullikkaangatsigu nalusarparput qaquguarpiaq aningaasat pissanerlugit. Sanaartornermilli suliallit allat aamma INI A/S-imiit akilerneqarnissaminnit allaat ukiup affaa tikillugu utaqqisartut Atassutip siulittaasuata tusartarpai. Taamaammat ajornartorsiut qaangerniarlugu qanoq iliuuseqartoqalersaarnersoq paaserusullugu paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqarpoq. Paasinarsisimavarput kisianni kingullermi, ukiuni kingullermi sivisoorujussuaq atorlugu akiliniartarsimasut tamannalu soorunami suliffeqarfiutilinnut ilaatigut ajornartorsioqarsinnaasunik assut kipilunnik tuttunartarsimavoq, taannalu assut aaqqeqqullugu assut tungaaninngaanniit Naalakkersuisunut apeqquteqaatigaarput. Ajornartorsiulli inissiaatileqatigiiffiup ilisarisinnaanngilaa. Taanna ilisarisinnaanngilarput, pissutigalugu nammineerluta misissuinikuugatta qanoq piffissaq eqqorlugu akiligassanik akiliisartiginerluta. Taava taakku tassaninnga paasinarsivoq immaqa akiligassatta 94, 96 procentii tassa piffissaq eqqorlugu akilertarparput. Taavalu immaqa sapaatip akunnera missaa kingusinaalaarlutik annikitsunnguit akileriarlutik, taava kingusinaartut immaqa 4, 6 procentiullutik. Sanaartornermilli suliallit akileeqqusissutaat eqqortumik suliarineqarsimasut A/S INI-miit aamma ujartorneqarput. Taamaakkaluartorli sanasoq Nuummit piginnittoq ajornartorsiuteqarpoq. Akileraarutitigut akiligassagut Piffissaq eqqorlugu akilersinnaajunnaarsinnaavagut aammalu pisiniartarfiup atortussanik pisiniartarfiup ilaatigut kingusinaarlugu akiliiffigisariaqartarlugit. Ullorpaalunni sammisarput ullumi aamma tikissavarput. Aqqaluup aneerasaartarfiani Inatsisartunut ataatsimiittarfiliortoqarnissaanik qinnuteqaat innuttaasunit amerlasuunik Kommuneqarfik Sermersuumilu borgmesterimit akerlerineqartoq septembarip 23-anit aatsaat aalajangiivigineqassaaq. Justus Hansenip Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat allat peqatigalugit Aqqaluup aneerasaartarfiani ilumut Inatsisartunut ataatsimiittarfiliortoqassanersoq aalajangiiffigisussaavaa. Det er jo et meget flot område, meget grønt område, frodigt område. Sumiiffik kusanartorujussuuvoq, qorsooqqippoq naggorillunilu. Nuummi illoqarfissuarmi eqqissisimaarfiit anersaakkullu immersorfiusartut ilaat. Så som sagt, jeg synes ikke om, at der skal bygges. Oqareernittut tassani sanaartortoqassanngitsoq isumaqarpunga. Aqqaluup aneerasaartarfiani nunaminermut pilersaarummik nutaamik aallartitsinissaq Inatsisartut juunip arfernganni Kommuneqarfik Sermersuumut qinnuteqaatigaat. Qinnuteqaatigineqartorlu kommunalbestyrelsimi ilaasortat septembarip 23-ani inaarutaasumik aalajangiiffigisassatut oqaluuserissavaat. Tamannali pitinnagu ataatsimiititaliami Justus Hansenip siulittaasutut tulliuffigisaani tassalu sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititami oqaluuserineqaqqaassaaq. Så går det jo videre, vores beslutning, vores drøftelse, det går videre til økonomiudvalget. Tassa taava aalajangiinerput ingerlateqqinneqassaaq, oqaluuserisimasarpullu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqassaaq, oqaluuserineqaqqissallunilu. Taassumalu kingorna tassa kommunalbestyrelsip aalajangerumaarpaa. Demokraatit kommunalbestyrelsimi Inatsisartunilu ilaasortaatitaasa Inatsisartut allaffeqarfianik nutaamik sanasoqarnissaa akerleraat. Selvfølgelig, hele udvalget, de skal have frit ord i det her, men Soorunami ataatsimiititaliami ilaasortat tamatta ammasumik oqaluuserissavarput. Kisianni ilimanarsereerpoq soorlu borgmesterip oqaatigereeraa Aqqaluup aneerasaartarfiani inissinneqarnissaa periarfissaanngitsoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri sammisaq pillugu apersorusukkaluarparput, taannali ulapputeqarluni piffissaqannginnerarpoq. Issittormiut unammiuaarnissaat 2016-imi nunatsinni ingerlanneqartussaq kingumut taperneqaqqippoq. Tamatumuuna kulturikkut illorsuaq Katuaq tapiisuulluni. Unammiuaarnermut atatillugu kulturikkut aaqqissuussinerit arlaqartut annertuullu Katuami ingerlanneqarnissaat qulakkeerneqarpoq. Tapersiinerlu aningaasanngorlugu 700.000 koruunit tungaanut naleqarluni. Katuamiit soqutigaarput pingaartillugulu inuusuttuaqqanut inuusuttunullu aaqqissuussaq taama annertutigisoq suleqataaffigissallugu ajunngitsumillu inerneqartissallugu Katuap pisortaa Julia Paas oqarpoq. Arsaattarfik manna masarluinnaasoq sapaatip akunnerata naanerani miinitivuleqarfiusussaagaluarpoq. Nuulli siallerluni anorlersukasiummat pisussaq qilanaarineqarunaqisoq sapaatip akunnerata tullianut kinguartinneqarpoq. Tivoli ukiut tamaasa Sankt Georgs Kildemit aaqqissorneqartaraluarpoq, ukiulli kingulliit tallimat uninngalluni. Upernaarli Nuummi illorsuit timersortarfiit Tivolimi atortut pisiaraat silamilli peqquteqarlutik maanna kinguartitsisariaqarlutik. Naggasiutissatsinnullu saasaagut. Tassuugunnguaq tassa arfineq-pingasoqeqqa tallimanngorneq unnuppat maani siullerpaamik aallakaatinneqassaaq. Yes. Jeg ved, I kan. KNR-ip tallimanngornerit tamaasa isiginnaartunik SMS-ikkut peqataatitsilluni toqqaannartumik aliikkusersuinermik aallakaatitsisarnissaa unnugu aallartissaaq, taamaammallu ualeq manna piareersarnersuaqarpoq. Timersoqatigiit Kattuffiat, Nuummi inuusuttut siuarsartut aamma Dumet Production suleqatigalugit ilaqutariinnut aliikkusersuisoqartalissaaq, unammisitsinermilu 25.000 koruuninik eqquusoqarsinnaalluni. Suleqaterput Pikki P. Kleist Nuummi inuusuttut ornittagaanniippoq. Pikki, susoqarpa? Tassa massakkut arfineq-pingasoqeqqata tungaanut piareersarneqarpoq, maani takusinnaavasi isiginnaartussat maani isaareertut, sulilu isaasoqaqattaarmat qularnanngitsumik unnuk manna aallakaatitsinissarsuarmi inoqarluartussaassaaq. Unnummut aallakaatitsinermi peqataasussat nikorfaqatigaakka. Siullermik Maren Louise P. Christensen, qanoq qilanaartuusiisinnaavisi? Tassa nuna tamakkerlugu toqqaannartumik unammisitsilerpugut tamanut. Nipilersortoqassooq allarpassuillu. Unammisitsinissaq assigiinngitsut saniatigut aamma videoliamik nassitsisut unammissutigineqassapput. Qanoq ingerlassava? Tassa qilanaartuuteqalaassooq imatut takujumaarparsi. Mala, tassa siullerpaamik aallakaatitsinermi peqataasussanngorputit, qanoq ippa? Pissaanerpaaq ingasak. Aatsaavissuaq soorlu toqqaannartumik. Toqqaannarpaat. Tallimanngorneq. Immaqa suna qilanaartuutigisinnaavisiuk unnuk manna? Tassa immaqa oqaannarlugu qeqqa takussavarsi. Videoqassaaq taanna oqaatigisinnaavara nipilersortut unammisitsinerit tamakkua. Qaa takuniarsiuk. Hej. Isiginnaariaq unnuk manna aamma peqataatinneqassapput, avataaneersut qanoq malinnaasinnaassapput? Tassa avataaneersut SMS-erlutik unammisitsinermi peqataasinnaapput. Taakkualu aamma unammisitsinermi eqqugassaqassapput. Pissanganaq. Tassa ukiup naanerani taakku 25.000 koruunit eqquiniaasitsinermi tunniunneqartussat unammissutigineqassapput. Qanoq ingerlassava? Tassa decembarip tungaanut tallimanngornerit tamaasa ingerlasussanngorpoq una aallakaatitassiaq. Toqqaannaq. Toqqaannartumik. Toqqaannaq. Taamaammat videoliorsimasut nassiussisimasullu unammeqataasut finalemi anguttut decembarimi eqqugassaqarput, tassa Islandimut angalaneq inunnut marlunnut eqqorsinnaavaat. Iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Jamen, 25.000. Tassalu maanngaanniit oqaatigisinnaavarput aallakaatitat aliikkutassiaanerusoq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassammat, isiginnaarluassamaarisi. Aallakaatitassaq nutaaq aallartitsinnagu silamik ilimasaarut Minik Jeremiassenip saqqummiutissavaa. Sapaatip akunnerata naanera atorluarisiuk.